Satechunga mjaka kunye nosaziwayo wethu. Siphethe uDJ Lopez. Yes. DJ Lopez izaqhubekeka iOlympics eBrazil Rio de Janeiro, yeah. And namhlanje nje ekseni besimnqonela okuhle kodwa usisi uCaster. Oh yes. Mesisho kuba Caster subayoya man ababantu ayakusaba lamagwala qhubeka ayakusaba lamagwala kuba bangamane bathi izinto abazijoyo ngawe kodwa ke uThixo kuphela ubeke kule ndawo kuyo. Of course. Ayiqhubeka iSouth Africa yonkana ngathi ngamsupporta nayo ngowethu loya ubele thina phaya. Uyazi into kubana Dr. Reeves or DJ Lopez. Oh yeah. Inkulu into yenziwa ngomhlobo neFM nge-28 kaAugust. Yes. eBhayi. Yes. Kukhona into okuthiwa boardwalk casino eBhayi. Yes. Mhlobo neFM uyawaqonda into kubana kule nyanga yamanina. Yes. Uyafuna into kubana aphuhlise amanye amanina. Okay. So sinomsitho omkhulu esiwenzayo phaya nge-28 kaAugust. KaAugust, yes. Kubantu abafuna uba nathi phayana. Kuzoba kumnandi kakhulu. Yes. Kuyancokolwa kuyathethwa kukho nolonwabo lungummangaliso. Yes. All right. $150, yeah? A computer ticket. Kuzoba kumnandi kuyilondo lonwabo zikhona imvume ezabe zikhona phela. Ndingabathengela ababini. Oh! Wow. Oh! Yayibona na? Oh! Ndingakhipha 500 Oh! ababini. Unjena ke uDr. Reeves. Kodwa ozothetha into Yeah. Okay. Yeah. Ahamba yokumela phayana kuba uzobe useZimbabwe. Ya mina ndizoletha 500 nazi. Yena uzawutsho uba ndingubani igama lami xa ufika phaya eBhayi. Oh! Kodwa enze sho ukuthi ongowaseBhayi. Okay. Fantastic. No, Wow. Khasifonele kumuntu ofuna unqola noSisrip 0891104757 sifonele ngawo lo mzuzu. Nangu uSisrip ukhona ulapho laphele wena. Yes. Andithi ulapho ndilaphele wena. NginguLopez, DJ Lopez. Ukumthapha Molekai. Hello. Molo mama njani? Iphilile unjani wena? Siyaphila uThixo sasemhle. Sithetha nabani? Uthandokazi Mbiza. Uphi Thandokazi? Isemotherwell. Usebhayi Motherwell. Na uSisrip apha andazi bungenwe intoni. Ndithi mina sisixelele ngomama xa sithetha ngomama opowerful, umama ostrong kuba sithetha ngomama onjani na? Umama othembakele, umama okhuthele, umama onensebenzo, okwazi ukujonga bonke abantu nemfuno zabo athembeke. Hallelujah, hallelujah. I250 ayifumana sisi. Oh, okay. Uyayifumana uzaya kulo mcimbi lo wemhlobo wenena ndithi? Ewe sisi. Uzakuya xa ndikuthengela itikiti le250 angithi sisi. Enkosi sisi. So uzawushiya details zakho. Ya bamba njalo ungabeki phansi ya. Iproducer yethu izawuthatha apha kolacala. Wow. Ya, uyayifumana i250 yakho sisi uzongenela phaya. Wow, so umthengele wokuqala itikiti. Sendimthengela itikiti halala. Ay, okay. Edikhangela wokugqibela. Hi. Ngizwa. Hi, kunjani? Uphila ngokunjani? Siyaphila, sithena bana wethu. Asangethu kwaye sangizwa. Uphi? Ndilapha eKapa ndawukwazi kodwa uyeBhayi. Okay. Okay, naku uSisrip ufuna uncokola naye? Ewe ngizokho. Okanye ufuna kuthengela itikiti? Ndicela itikiti Amaza. Okay, ndixelele amandla xa sithetha wena usound like a young person futhi xa sithi nje from a young person uma njengomuntu omutsha uma sithetha ngomuntu wesimame onamandla strong sithetha ngomama onjani apha akuthetha ngomama ndicinge ngembokotho umuntu Oh, yina Nkosi yami. Ebeza nayo kahle kodwa bendimuva kuba uza nayo kahle ngizamnika i250 yami. Oh, uthi masimnike? Yeah, masimnike ma. Okay, use Cape Town igama lakhe bese ngubani Asange ya? Asange uzawuthi afone futhi abese ushiya details zakhe bese akwazi ukuthola i250 yakhe. Yazi mina wonke umuntu apha kimi uyawina. Wonke umuntu uyawina. Hallelujah. Oh! All right, Sisrips, DJ Lopez, Dr. Rebecca. Hallelujah. Khawusikhuthaza kukhona umuntu ophulaphula ekhaya. Ewe. Ophelelwa lithemba. Ewe. Ukhona umuntu oqonda into abani uncamile yena. Ewe. Akasafuna ukuqhubekeka, akafuna ukulibona ilanga langomso. Ewe. Thetha nabo Dr. Reeves. Yazi yazi omunye umuntu xa uzothi kuye nyamezela ujonge kuThixo uzothi everybody saying the same thing. Kodwa umuntu osekhamna ngizamxelela ngelami ibali ukubana there was a time when I wanted to give up. Ndifuna ukuba ndithi ayikho lento
akwazi ukuthi kuswekele utatam ndimbeke ngoSaturday ngeMonday bekuswele kubrother ndimbeke the next Saturday ukuthi after 2 weeks nyala kuswele kusister wami ndibe ndimbeka bese kuswele kumama ndishike ndindodwa kodwa uThixo une plan yayo yonke into now ndiyakholela kuba uThixo xa ngithi whatever we going through in life it's just a test kuyadlula. So no umphulaphule kalifuna ukuthi whatever situation you are in manje it's just a test. The devil is a liar. Oh yes. Committee society it's not an answer, my brother. What about the children onabo ekhaya? What about ababakuthandayo, your families? What about umakhelwane odepende kuwe xa wena uthatha eyakho life uthi bathini abanye? Fix your eyes on the Lord. God is working it out for you right now. Thank you. God bless you. Thank you. Nkosi kakhulu. Nkosi ngozosikelela ngobukho bakho nakuqhubeni Nkosi. Ungadini obani kanti obana siyakufuna nangenye imini. Amen. Nani ningadinga ukundibiza ndibe uDJ Lopez. Ubani ndiziphethe kahle Qhubeke ke ngokwenza umsebenzi omhle Nkosi kakhulu siyabulela. Nkosi kakhulu dad. Nkosi kakhulu nakumphulaphula ekhaya abantu ngosiboleka indlebe usikabona nzimbe umqalo zodiganga lethulini. Asikho la ntawa right? Sawubuya manje Sendibona ubuza ngomsosa kwenza ntoni? No, siyabuya manje nosicela ubuza kanti khona nokhuphiswane sikuphathele lona. Sayifuna lephi? Uyakanda nomasikolo bye bye.